Kei te āmiomio te Rōpū Arotake i te Pire Reo Māori i te motu whānui i tēnei wā ki te kawe ake i ngā whakamārama o te wā e pā ana ki taua pire, ki te tī, ki te tā. Heoi, e tōtara wāhi rua tonu ana ngā whakaaro o te iwi ki taua pire. Kei a Pere Wihongi te roanga atu o ngā whakamārama. Ko te oranga tonutanga o te reo Māori kei roto pū i ngā rautaki ka puta i ēnei hui. Mimiti ana te puna tāngata i ngā hui ki Pōneke me Tāmaki, me āwangawanga. Ka pōhēhē pea te tangata kei, kei Tāmaki nei te mahi a te Māori e noho ana engari te ata nei, tokoiti noa iho i puta mai ki tēnei hui. Few Māori here today, that's a result of the current structure and I don't think it's going to help if we put it into iwi. Ko te pātai ia mēnā ko te take te tautoko kore a te iwi, te mōhio kore rānei. Hei te mea tino mārāma ana te āhuatanga o te pire ki te marea, ki te tokomaha, nā reira kei te whakaaroaro tonu ētahi he aha te wāhi ki a rātou, mēnā he painga, mēnā he aha kē rānei kei roto i te pire hou nei. Ko Te Whare o te Reo Mauri Ora tērā e kawe ana ngā mātāpono reo a ngā iwi, ngā hapū, ngā whānau me ngā hapori. Ko ngā pou o roto he mānukanuka kē. Kai te āhua whēangaanga i tēnei wā, ā, ko tētahi wāhanga ōku e, e rata ana ki tēnei whakaaro, ko tētahi atu wāhanga ōku kei te āhua rangirua tonu. Ka mōhio tonu ahakoa pēhea nei he nui ngā nekenekehanga ā-iwi, ā-hapori, ā-tāone, engari hei tōna mutunga kia uru te katoa. Rapua ana te urupare e mūmā tonu. If the responsibility of the language goes back to iwi, what we're saying is there's tens of thousands of of urban Māori that live in the cities that have no connection with iwi. Arā noa atu ngā māharahara e puia ake ana, heoi he rautaki te huarahi anga whakamua. They need to take into consideration and demonstrate to us that live in the towns how it's going to work for us with the language. Mataara ana Te Taura Whiri i te Reo Māori kia kite, kia rongo, he aha te wāhi ki a ia i roto i te pire hou nei. Tūmanako, ā, ka whakarongo mai te Minita ki ngā amuamu, ki ngā whakaaro. Ngā whakaaro tautoko, ngā whakaaro whakahē, ngā, ngā, ngā kupu āwhina, ērā kupu katoa he tino taonga ki a mātou. Koirā ngā mea e kimihia ana i a mātou e takahuri ana i te whenua. Ka takahuritia tonutia te rōpū nei ki ngā takiwā o te motu, ki Kirikiriroa āpōpō, mutu ana a te 26 o te marama nei, Pere Wihongi, Te Karere.